A ciri-cirinyo urang pancikik tu, yo, ari ujan payuangnyo kapik, inyo takaja ondanyo irik, kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik, akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Ha. Jadi jo bini-bini bongih ka urang kikir tu. Nah, ni apak-apak nan kayo, agiah bini ko pitih banyak-banyak, supayo nyo sayang jo awak. Tapi jan sadonyo. Padusi ko diagiahan sadonyo, Bu. Nyo dari tulang bengkok nyo bituan sadonyo. Ado jo isi saku awak andaknyo. Untuak a? Kalau nanti ado kaparaluan dunsanak, kamanakan, awak ndak mamintak ka bini doh. Ado isi saku awak. Ya kan? Jadi tugas istri ko